Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda belirlediğimiz konuma göre telefonun sessize alınmasını nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlar açıldıktan sonra modlar ve rutinler seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada alt taraftan rutinler sekmesine geçiyoruz. Yeni rutin oluşturmak için üst taraftaki artı butonuna dokunuyoruz. Konuma göre telefonun sessize alınmasını istediğimiz için koşul olarak istediğimiz konumu seçmemiz gerekiyor. Koşulu seçmek için bu rutini neyin tetikleyeceğini ekle butonuna tıklıyoruz. Telefonun konumu açık değilse bildirim panelinden konumu aktif hale getiriyoruz. Daha sonra yer seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede konum doğruluğunu arttırmak için Wi-Fi taramasını açabilirsiniz. Telefonun sessize alınmasını istediğimiz konumu seçmek için üst taraftaki haritada istediğimiz konumu bulup üzerine basılı durarak işaretliyoruz. Konumu seçtikten sonra bitti butonuna dokunuyoruz. Şimdi de koşul gerçekleştiğinde telefonun sessize alınmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için bu rutinin ne yapacağını ekle butonuna tıklıyoruz. Sesler ve titreşim seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ses modu ve düzeyi seçeneğini seçiyoruz. Açılan pencerede sessiz ya da titreşim modunu seçiyoruz ve bitti butonuna tıklıyoruz. Eğer medya sesini de kapatmak isterseniz eylem ekle, sesler ve titreşim, medya ses düzeyi adımlarını izliyoruz. Açılan pencerede ses düzeylerini istediğimiz gibi ayarlıyoruz ve bitti butonuna dokunuyoruz. Konumdan ayrıldığımızda ses düzeylerinin eski haline dönmesi için rutin sona erdiğinde kısmında eylemleri ayarla seçeneğine dokunuyoruz. Ses modu ve medya düzeyi için rutin çalışmadan önceki duruma dön seçenekleri seçiliyken bitti butonuna basıp bu ekrandan çıkıyoruz. Son olarak hazırladığımız bu rutini kaydetmek için kaydet butonuna dokunuyoruz. Rutin ismini, rengini ve simgesini seçtikten sonra bitti butonuna tıklıyoruz. Bu sayede işaretlediğimiz konuma geldiğimizde telefonun otomatik olarak sessize alınmasını sağlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.